welcome to our post-match press conference of the AFC Champions League. In Group G, Match Day 5, Melbourne City FC and BG Pathum United. Here we go with Mr. Patrick Chris Noble, head coach, and Marco Tirio, the player, man of the match. Okay, coach, can you share something after tonight final whistle, please? Yeah, I think when you look at the 90 minutes, it was two teams, doing everything they can. The game was tough, intense. Everyone gave it all. So I think for both teams, they both did really well. It was a hard game tonight. Thank you, coach. So next question for the player. Mr. Marco, can you share what do you think about your team performance tonight? Yeah, I think the boys showed a lot of character tonight. It was tough conditions out there for both teams. And yeah, in the end, I think it potentially was a fair result. But yeah, most importantly was we went out there against a team that was at home and yeah, got a result, and we haven't lost yet in this tournament. So yeah, it just shows the character of this group. Thank you. So next I will pass the floor to the media, please. I'm sure you would have preferred to win, but the point you got could end up being valuable. We don't know yet. But what's your sort of outlook on what this does for you in terms of staying in the competition, and how does that impact how you view tonight's result? I look at the whole picture. We've got a team that have lost two starting midfielders. We had players and staff in COVID. We come to a country where conditions are tough. We have players injured, and we draw with the home team twice. I think we had better chances than them today. I think they had some set pieces towards the end, but when I talk about clear chances, I think we had the better ones, especially on the counter-attack. So for what this group has done in their first Champions League, hasn't lost to date at the moment, and to play against the home team, it just shows what type of playing group we have. And also it depends what people's expectations are. My expectations are for the boys to train and play as hard as they can. But what they've showed tonight, I think not many teams would have done that, especially the way our team has been hit through injuries and suspensions and stuff like that. We came here and we took it to them. We didn't back down, and we fought to the 90th minute. And this group of players are a special bunch. And you also had Nuno Reis suspended tonight for his yellow card the other night. So it was good in Griffiths in central defence. And I thought, especially late in the first half, they had some huge efforts to minimise the danger for you. What did you think about their performance tonight? Yeah, we knew they go direct. I thought our press made them do that. So our press was really good. Again, they're always going to get in behind once or twice, but it's the next sort of phase, and they dealt with the striker very well. I don't think he had a shot, or maybe scuffed one, if I can recall. But I think they were great, but the whole team, they were fantastic. Marco, both teams were trying to win the game at the end. And even when they were pushing forward, did you think you were going to get chances to win at the other end? You did have a couple of counter-attacks, but did you always feel that you were going to get chances to win the game in the last 20 minutes tonight? Yeah, for sure. I think we're in the game for the whole 90 minutes. Towards the back end of the game, it went back and forth, a bit of transition. But yeah, the game opened up, and I think that works in our favour. It shows the qualities of our attacking and defensive third. And yeah, as I said, I think the game opened up and we had chances to win the game tonight. And unfortunately, we didn't put them away. But yeah, I think the result in the end is what it is, and we just look forward to the next game now. Question for the coach. Putting the results aside, who do you felt was the better team between BG and City? Well, they took 5 plays off. We didn't, so they were tired. We mentally and physically broke them down. Again, at your home ground, in your home conditions. I think it speaks. That speaks more volumes than anything else. We didn't need to change plays. Our plays are fit, strong. I'm not saying your plays aren't, no. But when you look at the whole match, they were making, changes because they're fatigued. We weren't. Question for Marco.
like looking to the stats, you're like one of the top performers in terms of chance creation in this tournament on average. And today you won the man of the match. Is that like a encouraging numbers, and does that make you feel like motivated to play in this tournament again? It's always motivating to play any sort of football, especially tournament football. Just for me, just go out there and try play my best football, and with a quality bunch of players like I have around me, it only makes my job easier. For me, it's just getting out there, doing what I do, and help the team. It's never about the individual. I think it's about the team. So, I'm just happy to do my job. Okay, thank you for all the answer and hope you good luck. All right, everyone. Hello again with the BG Pathum side. We are here with Mr. Makoto Tekuramori, head coach of BG Pathum. So, the first question, can you share how you feeling after the final whistle, please? まず今日の試合の感想を聞かせてください。このグループの首位攻防戦にふさわしい激しい駆け引きのあるいいゲームだったなと。ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับในภาพรวมนะครับก็ทั้งสองทีมได้มีโอกาสเข้าเปิดเกมแรกกันทั้งเกมลุกเกมรับก็คิดว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งครับ相手のストロングにしっかり対応しつつ BG も BG のスタイルをねしっかり出せたようなゲーム、後半はシュート数見ればね一つ仕留めたかったなっていうところありますけれども、それもやっぱり守備攻防戦でねメルボルンが最後の最後体張って守るっていうあたりが今日のゲームがねものすごく締まった結果になったなと思います。ครับก็เกมลุกของเมลเบิร์นนะครับนักเตะของเราก็เตรียมตัวพร้อมได้ดีแล้วก็รับมือได้ตลอดแต่ของเรากับกันของเราก็มีโอกาสเยอะเช่นกันแต่ทางเมลเบิร์นเขาก็พยายามบล็อกพยายามอะไรจะไม่ให้เราทำเข้าประตูได้ซึ่งก็จบโดยส่วนก็จริงแต่คิดว่าในรูปเกมการแข่งขันครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจบด้วยความสนุกครับ今日勝てばね
首位突破というのを決めれたゲームだと、それを成し遂げてみせようと意気込んだゲームでしたけども、やっぱりそれで気負ってね、空回りして逆に結果が出ないこともあり得たときに、6戦通してね、それを成し遂げようっていうその冷静さも今日は大事だという話をして。ครับก็เดี๋ยวก็วันนี้นะครับความจริงคือถ้าเราชนะเราก็สามารถการันตีการเข้ารอบได้เลยแต่ก็ย้ำกับนักเตะตลอดนะครับไม่อยากให้มาเอาตรงนี้มาเป็นแรงกดดันของเราแล้วก็พยายามคอนโทรลเกมให้ได้อยู่ครับ So first of all, it was a very open game. We both had great chances, and their strikers really troubled our defenders, and at the same time, our defenders handled their strikers really well. The coaches always said in the meeting rooms that we shouldn't use this opportunity as a way to pressure ourselves, because as we know, if we win today, we would be automatically qualified as a first place. The coach said that we shouldn't use that against ourselves, against our confidence, and we shouldn't be too confident. 最低限今このグループでの首位にいるということを守り抜いた結果、相手にも勝ち点を与えなかったドローっていうのはね、まず良かったなというふうに思わなければいけないなと思います。ฉะนั้นแม้มีเรื่องที่ต้องปรับปรุงครับแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้ทุกคนทำได้ดีแล้วก็คือการพยายามควบคุมเกมและอย่างน้อยก็จบด้วยการผลเสมอซึ่งตรงนี้ก็ยังทำให้ทีมเรายังรักษาความได้เปรียบในตารางการแข่งขันอยู่ครับ One of the things that we did really well today is able to control the game. That leads to our 0-0 score, which is our what we wanted. Yes. 以上です。 Next question from media, please. Thanks. Coach, you had the opportunity to win the group tonight and make Saturday's match not important, but now you still have some work to do on Saturday. Considering, especially in the first half, the number of opportunities you had in comparison to Melbourne, are you disappointed that you didn't take the opportunity, or are you satisfied that you still have the chance in your hands? 先ほどのおっしゃったようにまず今日は首位を突破できる決められる試合でもあったけどやっぱりそれを自分のプレッシャーに進んでという話でしたけどもどうでしょうか特に前半ではやっぱり決められる決定的なシーンも多い中でやっぱりそこは選手はどういうふうにそういうメンタル的に考えていると思いますか。まあその決めたかったなっていう気持ちはねもちろんみんなにはあると思うんですけどまあ残念があってもねばかりいられないので。とにかく今、選手たちには6戦できっちり首位を取ろうという話をしました。今日決めきれなかった分の悔しさを最後のジョンナン戦にね発揮すればいいんだという話をしました。ครับก็แน่นอนครับว่าผู้เล่นทุกคนครับย่อมไม่พอใจในผลงานตัวเองกับโอกาสที่มีเกิดขึ้นทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังครับแต่ตรงนี้เองเมื่อกี้ที่ได้พูดคุยกับนักเตะแล้วก็คือเราไม่ใช่ว่าวันนี้ก็จบไปแล้วฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือนัดที่6ตรงนี้ซึ่งตรงนี้ครับมันก็ยังเป็นอีกเกมหนึ่งที่เราสามารถกำหนดตัวเองได้ว่าเราจะเข้ารอบแบบไหนซึ่งตรงนี้เองก็กำชับนักเตะให้เตรียมพร้อมสำหรับเกมวันเสาร์นี้ต่อครับ So of course our players are regretful of the chances we missed, but at the same time, coach always say that we shouldn't give up. We should use this opportunity as a way to improve for the next games, and next games we will go even harder. Iksan Fandi was giving the Melbourne defence problems in the first half, but it looked like he was injured at the end of the first half. Firstly, what is his condition? And secondly, how did losing him impact the match, in your opinion? で今日イクさんの方でもやっぱり前半はメルボルン戦の守備陣に対して聞いてきた中で、おそらく結果で交代されたんですけどもまず2つの質問についてどうでしょうか今彼の状態と2つ目彼が怪我で退団した場合にやっぱりチームとしてインパクトはあるでしょうか。まあ今日もねいい抜け出しがあったんでものすごくいいプレーがあって怪我で欠場したっていうのはちょっと残念でしたけども、残りのゲームを考えたときに時点でやめたことがね、次への試合へのつなぎがりにしっかりなってくれればなと回復を願うばかりですね。ครับก็ตอนนี้อิกซันนะครับก็ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกันตรงท้ายครึ่งแรกนะครับแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ครึ่งหลังไม่มีเขาอยู่ในเกมมันก็สร้าง impact กับเราพอสมควรแต่สิ่งหนึ่งก็คือเราก็ต้องพยายามหมุนเวียนนักเตะให้ได้แล้วก็ภาวนาให้อิกซันสามารถกลับมาทันนัดถัดไปให้ได้ครับ So it's unfortunate for us for not having Iksan in the second half,
He suffered an ankle injury, but we told this, all the rest of the players to keep our mentality up and find a way to replace him. そういう意味で、イクさんに代わる選手のスタンバイも含めて、今日は9番のケンとか、19番のジェーンとか、そして膝の怪我から復帰したタックっていうのがね、こう試せたというのは、逆にジョンナムが次誰を使ってくるんだろうっていうね、ことになるのがで、逆に良かったかなと思うようにします。ซึ่งตรงนี้เองครับก็ได้กำชับกับตัวสำรองไว้ทุกๆคนแล้วครับว่าแต่ละคนมีบทบาทและจะทดแทนในตำแหน่งยังไงซึ่งจากการที่วันนี้เราได้ใช้ทั้งเจ็ดลบเองสุรชาติเองในตำแหน่งที่แตกต่างออกไปรวมถึงทางสุมัญญาก็กลับมาแล้วด้วยก็เลยคิดว่าคู่แข่งนัดต่อไปจนนำครับก็คงอาจจะรับมือเรายากขึ้นกับการจัดหมุนตัวผู้เล่นครับ So as you see today, after Iksan left, we brought in many rotational players. We brought in Sumanya, we brought in Jen Rob, and they both have a good feel of the games today. And we hope that it will be a harder task for John Nam to handle us next game. คำถามสำหรับโค้ชครับ เมื่อกี้ได้ถามทางโค้ชเมลเบิร์นว่าถ้าตัดผลการแข่งขันออกไปคิดว่าระหว่าง BG กับเมลเบิร์นใน2เกมโดยรวมแล้วทีมไหนเป็นทีมที่ดีกว่ากันซึ่งทางโค้ชเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเมลเบิร์นอาจจะดีกว่านิดหน่อยเนื่องจากเราได้เล่นในสนามของเราในสภาพบรรยากาศอากาศที่คุ้นเคยไม่ทราบว่าโค้ชเทกุคิดว่าทีมไหนคือทีมที่ดีกว่ากันครับระหว่าง2ทีมちょっと先ほどの会見で、メルボルンの監督が、2試合含めて、結果を無視して2試合を通してどちらの方が良かったって聞かれた質問に対してやっぱりあっちの方もやっぱりメルボルンの方が、ちょっと少し上かなっていう感覚でその理由としては、BG がホストとしてやっているというのも一つのアドバンテージがある中で、それに対してどう思われますか。そういった本当アドバンテージを考えればね2引き分けじゃなくてどっちか一つ勝っておきたかったなっていう気持ちはありますけどメルボルンは ACL の経験クラブですからまだ BG は昨年に続いての2度目そうなった時に、まだまだ経験がね必要なんだなっていうところをこの引き分けからね謙虚に思わなければいけないしครับตรงนี้เองนะครับก็คือแน่นอนว่าถ้าพูดถึงความได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านทางโค้ชทางเมลเบิร์นก็พูดถูกต้องแล้วครับซึ่งตรงนี้เองเราก็ควรที่จะอย่างน้อยชนะนัดหนึ่งใน2นัดที่เจอกับเขาได้แต่ก็คือเราไม่ทำให้สำเร็จแล้วก็คิดว่าตอนนี้ครับทั้ง2ทีมก็เป็นทีมที่เหมือนเป็นน้องใหม่ใน ACL นี้ครับก็คิดว่าจะต้องพยายามสะสมประสบการณ์แล้วก็ทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นในปีถัดๆไปครับ So the question was asking if Melbourne or Jeonnam is a harder opponent for us. The coach said that both are equally new to the competition, but at the same time, they're both a very good team. And the fact that we get to play in front of our own fans in our stadium, help us brought in an upper hand against them all. でホスト国としてその常連クラブに引き分けた結果ですけど守り通して分けたゲームじゃないと我々も本当仕留めてれば逆に勝ち点6をね彼らからももぎ取れたかもしれないという内容はね BG のサポーターがみんな承認として見てるでそうなった時に BG のねアジアでのその立場というのは間違いなく高まってきてるなというところを示せている大会だと思います。ครับก็แม้ว่าจะจบด้วยผลการเสมอทั้ง2นัดก็จริงครับแต่ถ้าในเนื้อเกมครับทั้ง2นัดเลยก็ไม่ใช่ว่าเราเล่นตั้งรับอย่างเดียวเราก็มีโอกาสสามารถทำประตูคู่แข่งเขาได้ซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะพิสูจน์ให้เห็นอีกระดับหนึ่งแล้วว่าทีมจากอาเซียนนะครับจะมีดีพอที่จะเข้าไปอยู่ในระดับเวทีเอเชียได้ So even though we drew both times against Melbourne City, but we did prove that we were able to control the game. We both had great chances, and it's also a proof that Thai football can compete really well against other Asian nations. มีคำถามจากพี่ๆสื่อมวลชนไทยไหมครับด้านหลังมีเพิ่มเติมไหมครับ
โอเคไม่มีนะครับถ้างั้นขออนุญาตจบการแถลงข่าวครับ Thank you for your attending and good night